just MM-il said sa esikoha üsna tegelikult kindla võiduga. Kuidas sa seda ise hindad? Finaali ei saa kindlasti kunagi kergeks nimetada, et see on ikka pingeline. Aga jah, ise tundsin ennast paremini kui poolfinaalis näiteks, aga jah, et oli ikkagist üsna pingeline ja pidi ennast ka nagu kokku võtma. Aga kuidas sa vastast hindad, mis olid tema plussid ja mis olid need nõrkused, mis lõpuks sulle võidu tõid? No vastane oli hästi survestav, käis peale ja lõpuks ta enam ei blokkinud üldse lööke, vaid lihtsalt keskenduski, et tuleb peale ja survestab, aga ma suutsin ilusti liikuda eest ära ja vastata. Nii et peamiselt ma arvan sellest tuligi, et ma kogusin punkte ja ta ei blokkinud neid lööke. Kogu see MM ja mis kogemus see sul andis? Väga hea võistluskogemuse, ringi kogemuse, et iga MM arendab hästi. Et seal on võimalus nagu lühikese perioodi jooksul palju matše teha ja ennast siis kogu aeg arendada peale iga matši. Mis on sinu suurimad trumbid? Ma arvan minu pikkus ja distantsitöö siis. Et kui mina olen pikem, siis minu käed ja jalad on pikemad ja kui ma seda õigesti ära kasutan, siis see on kindlasti minu trump. Kas sa oma King of Kingsi vastasega oled juba tuttav? Ei, ma ei tea temast midagi. Aga kui palju sulle meeldib sellist eeltööd teha või pigem näed ringil? Eks ma ikka guugeldan, kui ma saan nime teada ja eks siis vaatab, saab vastast analüüsida. Milline su vorm hetkel on? No praegu ma olin natukene aega eemal ja nüüd ma olen siis tagasi saalis ja hakkan ennast jälle valmis seadma võistlusteks. Mis see tähendab siis sinu jaoks nüüd? No ikka trenni, palju trenni. No see on selles võitlusspordi kaugele inimesele, kuidas see sinu selline tavaline trenni nädal välja näeb? Praegu on väga raske öelda, sest ma käin ka samal ajal ülikoolis ja mul on iga nädal erinev tunniplaan, et ma selle järgi siis kohandan oma treeninguid, et millal ma saan käia hommikul, millal õhtul, ehk mõnikord õnnestub 2 korda päevas käia, et see oleks hea. No mis on selle spordiala võlud sinu jaoks? See on huvitav, see on väga huvitav, et tehnikaid on hästi palju ja iga vastane on erinev, kui sa temaga võistled ja saad ennast kogu aeg arendada. Et see on lihtsalt huvitav minu arvates. King of Kings, miks peaks seda vaatama tulema? Seal võistlevad Eesti parimad võitlussportlased. King of Kings, tugevaimad Eesti võitlejad lähevad ringis vastu maailma võitluskunsti meistritele. MMA, K1, Muay Thai, 4 mehe turniir, mis selgitab välja võitja kaalukategoorias 77 kilo. Piletid müügil Piletilevis ja koha peal. 13. oktoober, Tondiraba jäähall, Tallinn. Ole kohal!